90 азы сӕххӕст уыдзӕн Ирон театрыл, ӕмӕ ацы юбилейон азы мах фӕнды ӕрымысын нӕ бындурӕвӕрджыты, театры бындурӕвӕрджытӕ ӕмӕ сын ныллӕг нӕ сӕрӕй акувӕм, стӕй сын нӕ зӕрдӕйы уарзондзинад раргом кӕнӕм. Фидар бындур ӕвӕрд кӕй ӕрцыди Ирон театрӕн, уый цӕмӕй бӕрӕг у? Уӕрӕсейы Цӕгат Кавказы иунӕг академион театр дӕр нӕй Ирон театры йеддӕмӕ. Адӕймаг йӕ фӕстӕ хъуамӕ хорз фӕд уадза. Таутиаты Соломон ахӕм фӕд ныууагъта йӕ цыбыр цардӕй ӕмӕ йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй хаст ӕрцыди театралон аивады историмӕ. Кӕцы мысӕн изӕры нӕ сӕйраг нысан равдисӕм, куыд ӕй нымайӕм, куыд ӕй уарзӕм ӕмӕ нын куыд ахсджиаг у. Хуыцауӕй ӕрвысты хуызӕн адӕймаг уыди, рӕстудӕй дӕр, ӕгъдауӕй дӕр, курдиатӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр уыди рӕсугъд. Куы уай ды де стыр хӕстӕ фидӕг, Куы мбарай а зӕххӕн йӕ рис, Дӕу уӕд нӕ ферох кӕндзӕн адӕм. Дӕ цардӕн нал уыдзӕн мӕлӕт, Ӕмӕ фӕлтӕр фӕлтӕрӕн кадӕн Дӕтдзӕн дӕ сыгъзӕрин ном уӕд. Фарн уӕм бадзурӕд нӕ зынаргъ уазджытӕ ӕмӕ дуджы хӕрзтӕй хайджын ут. Абон стыр бӕрӕгбон у куыд театрдзауты, афтӕ ӕгас театралон аивад ӕмӕ Ирыстоны культурӕйӕн дӕр. Мах абон ӕрӕмбырд кодта 1935 азы дӕсӕм ноябры Ирон театр куы райгуырд, уӕдӕй йӕ дарддӕры рӕзты ӕнӕзонгӕ фӕндӕгтыл ӕппӕты фыццаг ныфсджынӕй чи акодта ӕмӕ йӕ сфӕлдыстадон зын фӕлварӕнты иу уӕлахизӕй иннӕмӕ цӕугӕйӕ аивады бӕрзӕндтӕм чи схизын кодта, уыцы разагъды фӕсивӕдӕй иу Цӕгат Ирыстоны фыццаг адӕмон артист, Ленины ордены кавалер Таутиаты цӕхӕрцӕст Соламаны фарн. Ирон театры номӕй ныхасы бар Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Цӕриаты Валерийӕн. Фарнӕн бадзурӕд, мӕнӕ ӕгас цӕут нӕ зынаргъ уазджытӕ. Ахӕм фӕсивӕд ис ирон театры. Актеры дӕсниад чи дарддӕр хӕццӕ кӕны, уыдон. Абон изӕр не ппӕтӕн дӕр ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ Таутиаты Соламан уыдис ирон театрӕн бындур чи сӕвӕрдта, уыдонӕй иу. Афтӕ дзырдтой, уыцы студенттӕ куы рцыдысты Ирыстонмӕ, уӕд се ппӕт дӕр уыдысты стъалытӕ, уымӕн ӕмӕ фыццаг драмон театр, фыццаг профессионалон театр байгом и Ирыстоны. Фӕлӕ уыцы стъалыты хсӕн, ӕвӕццӕгӕн, Соламан уыди се рттивгӕ дӕр. Хъыгагӕн, бирӕ нӕ бантысти цардамонд, фӕлӕ цы сарӕзта, уый абон дӕр рох нӕ кӕнӕм. Ирон театры нӕ, фӕлӕ ӕппӕт советон Цӕдисы театры дӕр йӕ ном фыст ӕрцыди сызгъӕрин дамгъӕтӕй. Абоны бон ацы изӕр чи рымысыди, мысӕн изӕр, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын театры номӕй дӕр, стӕй театр чи бацархайдта, уыдонӕн дӕр, стӕй мын ардӕм сценӕмӕ цы курдиатджын артисттӕ рацыдысты, уыдон дӕр. Махӕн нӕ хӕс цы у, цыдӕриддӕр нын нӕ хистӕртӕ ныууагътой, уыдон рӕстмӕ хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ аивӕй раттӕм нӕ кӕстӕртӕн. Уый та аразгӕ ӕрцыди, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр ирон театр чи байгом кодта, уыдонӕй. Уыдоны хсӕн бирӕ курдиатджын адӕм и, фӕлӕ ма иу хатт зӕгъын, Таутиаты Соламан уыдис ирдгӕ стъалы. Иу ныхас ма фӕнды зӕгъын, ӕрдӕбон мӕ нӕм Бекмӕрзты Хсар, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ хъусгӕ дӕр нӕ кодтой, мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зыдтон, хъыгагӕн. Фӕлӕ, дам, хистӕртӕ афтӕ дзырдтой, Отелло куы вӕрдтой, уӕд режиссер чи у, уый Отеллойы роль радта Таутиаты Соламанӕн. Уӕд ам репетицитӕ кодтой, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы Тӕбӕхсӕуты Бало ам куыста сценӕйы кусӕгӕй. Ӕмӕ, дам, роль йӕхӕдӕг йӕхицӕн ахуыр кодта. Ӕмӕ йӕм, ӕвӕццӕгӕн, сусӕгӕй бакасти, фехъуыста Соламан ӕмӕ, дам, режиссермӕ бацыди ӕмӕ загъта афтӕ: ацы роль хуыздӕр ахъаздзӕни Тӕбӕхсӕуты Бало. Уый мын радзырдта ӕрдӕбон Бекмӕрзты Хсар, цӕг уыди, нӕ уыди, фӕлӕ мӕ ууӕнды, уымӕн ӕмӕ ахӕм курдиатджын адӕймагӕн йӕ цӕст дӕр бауарзтаид, цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕ хуыздӕр йӕхи цӕуой. Соламанӕн цы нӕ бантыст, уый не ппӕтӕн дӕр цардӕй бантысӕд, йӕ фарн ма ахӕссӕд йемӕ, фӕлӕ абоны бон мах ирон театры коллектив нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ ууӕндӕм, нӕ хистӕртӕ нын цы ныууагътой, уыдон мах дӕр рӕсугъдӕй нӕ кӕстӕртӕм кӕй ратдзыстӕм, уый. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ ут. Бузныг, стыр бузныг зӕгъӕм театры фӕсивӕдӕн ӕмӕ сценӕмӕ ногӕй хонӕм Дзанайты Ольгӕйы хор. сабийӕ дӕ авдӕны ластай. Куы ӕрвыстай ахуырмӕ, куыд дӕ хъӕбул фыстай. Куы ӕрвыстай ахуырмӕ, куыд дӕ хъӕбул фыстай. Мӕ Ирыстон акодта, нӕ бафыстон сӕттын, нӕ бафыстон сӕттын ӕз. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Дӕ хоныс мӕн, дӕ дидинӕг, мӕ удӕн уый у ӕхцон. Кӕд бахъӕуон дӕ хӕрзӕгӕн, ӕртон-иу мӕ, ӕртон. Кӕд бахъӕуон дӕ хӕрзӕгӕн, Ӕртон-иу мӕ, ӕртон, мӕ Ирыстон лӕггӕдтӕ, нӕ бафыстон сӕттын, нӕ бафыстон сӕттын ӕз. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Таутиаты Соламан райгуырд Тмены хъӕуы, бирӕсывӕллонджын зӕхкусӕг бинонты хсӕн. Фӕстӕдӕр ӕрцардысты Комсомольскы хъӕуы. Елхотты каст фӕцис авдазон скъола. Уым разамынд лӕвӕрдта драмон къордӕн. Фӕцис каст ӕнтыстджынӕй партион скъола дӕр. 1935 азы Тотраты Беса Соламаны курдиаты тыххӕй фехъусгӕйӕ, нӕ ныууагъта ӕрыгон цӕхӕрцӕст лӕппу иу ран, цалынмӕ йын не сразы кодта Мӕскуыйы театры артисты дӕсныйад райсынмӕ фӕцӕуынмӕ, уӕдмӕ. Афтӕ райдыдтой йӕ царды сӕйрагдӕр бонтӕ, ӕмӕ стъалыйы фӕзындау ныррухс кодтой бирӕты цардвӕндаг. Уӕ хорзӕхӕй уе ргом аздахут экранмӕ. Это был человек не только актер замечательный, это был человек с большой буквы. Это была личность крупная и мыслящий человек, и все это отражалось в его работе. Соламан Платон хъазыди, ӕмӕ мӕм ӕмӕ мын скрипкӕ цагъта, ӕмӕ мӕм йӕ къух ӕрбадардта, ома уарзгӕ кодтам кӕрӕдзи, разы мын дӕ ӕви нӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕ къух куы радтон, уӕд мӕ йӕхимӕ ӕрбалвӕста, ӕмӕ залмӕ нӕ зындысты, залмӕ афтӕ ӕнхъӕлдысты, пъа мын кӕны цӕг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, ын уӕлӕ цы пъатӕ кӕны, уӕлӕ, дам, ын цы диссаджы пъа ныккодта, ахӕм ныхӕстӕ ӕппӕрстой мидӕмӕ. Ӕмӕ уый фыццаг хатт-иу нӕ уыди, бирӕ хӕттыты, афтӕ. Ӕмӕ иу хатт Соломон дзуры, мӕм дзуры мӕ афтӕ зӕгъы, йӕ тӕккӕ, дам, сӕ ма зилдзынӕн ӕмӕ, дам, сын алывыдтӕ фӕкалдзынӕн. Ӕз ӕм уӕлӕмӕ дзурын, ма, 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 мацы зӕгъын зӕгъ, мацы зӕгъын зӕгъ, афтӕ йӕм дзырдтон. Был момент один, когда уже точно решил, что без театра не смогу, это когда показали спектакль «Коста». В главной роли Соломон Таутиев. Соломон Таутиев для меня стал просто кумиром. Когда он появлялся на сцене, я это просто зал замирал. Таких актеров, как Соломон Таутиев, это редкое явление вообще на сцене. И вот когда я посмотрел Коста, это очень совпало с тем моим представлением, что такое Коста, и то, что делал Соломон Таутиев. Вот тогда я точно решил, что надо идти. Шел Хазби. В конце бой, сцена боя. Не помню, кто играл русского офицера, и у него с Хазби, которого играл Соломон Таутиев, должен был происходить бой. Таутиев выскакивал из-за кулисы вот сверху. А этот офицер был на сцене. Лицо его выражало такую ярость, он был такой страшный, что офицер этот, крикнув «Вау!», умчался за кулисы. За ним следом выскочил Таутиев. Что ты, подлец, мне сцену со... Соломон, Соломон, разве может так играть? Ты же убить можешь, я тебя убью после спектакля. Это легендарнейший актер. Я был очень счастлив работать рядом с Таутиевым. Счастлив был и зритель, счастлив был и режиссер. Он увлекал просто мощно за собой всех. У Таутиева была особенность. Это, это огромнейший дар актерский. Он отдавал самого себя и принимал также безвозмездно. Хорз лӕгӕн йӕ алы къахдзӕф дӕр фӕстагӕттӕн фӕзминаг вӕййы. Кӕд Соламан 37 азы йеддӕмӕ нӕ рацард, уӕддӕр раст цыма йӕ 100 азы сӕртӕ акаст, уыйау нӕй кӕрон йӕ номыл мысинӕгтӕн. Сценӕмӕ хонӕм филологон наукӕты кандидат, Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институты фольклор ӕмӕ литературӕйы хайады хистӕр наукон кусӕг Хъуысаты Зӕлинӕйы. Абон мах мысӕм, Ирыстоны культурӕйы историйы арф фӕд чи ныууагъта ӕмӕ театралон аивад бӕрзӕндты чи систа, уыцы кадджын адӕймаджы рухс ном Таутиаты Соламаны. Соламанӕн ӕрдзӕй бирӕ хӕзнатӕ лӕвӕрд уыди. Хуыцауӕй ӕвзӕрст адӕймаг уӕларвон цӕхӕрӕй хайджынӕй хуыдтой. Цал ӕмӕ цал фӕлтӕры аивтой ирон театры, уыдонимӕ театры райрӕзтыл зӕрдиагӕй чи архайдта ӕмӕ йӕ кадджын номӕн зӕрдиаг лӕггад чи кодта, уыцы адӕм дӕр. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Соламанӕн аивады историимӕ адӕмы зӕрдӕты ис хицӕн бынат. Ӕмӕ абоны мысӕн изӕр дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ кӕддӕр Соламаны курдиаты фӕрцы цы стъалы сирттывта уӕларвыл, уый нырмӕ дӕр ма ӕмӕ ӕнустӕм тӕмӕнтӕ калдзӕн Ирыстоны адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнгӕйӕ. Дорогие друзья, уважаемые почитатели театрального искусства, имя Соломона Таутиева дорого и близко не только представителям достойной фамилии Таутиевых, а всем ценителям высокого профессионального искусства. Платон Кречет, Дон Хуан, Хашби, Ӕфхӕрдты Хасана и многие другие. Но наиболее яркой, наверное, ролью, по моему мнению, по мнению многих исследователей драматургии, наверное, является роль Коста. И вы знаете, очень удивляет сходство судеб Коста и Соломона Таутиева, потому что Коста впоследствии становится одним из просвещеннейших людей своей эпохи. Также и Соломон Таутиев. Он появился на свет в осетинском селении Тменыкау, а впоследствии стал одним из великих актеров. Вы знаете, с большим уважением о нем отзывались его современники и те, которые учились с ним вот в этой вот студии в Москве. И достаточно было бы, наверное, привести цитату, которую они приводили. Она принадлежит известному режиссеру Виктору Станицыну, который говорил о Соломоне Таутиеве, что театр, в котором есть такой выдающийся актер, как Соломон Таутиев, его ожидает величайшее будущее. И сегодня хотелось бы выразить искреннюю признательность фамилии Таутиевых за то, что они так свято чтут и почитают своего яркого представителя, а также всем тем, кто причастен к организации этого вечера памяти. Шоламаны рухс ном ӕнусты цӕрӕд, сымахӕн та цардаудӕн кӕнӕд уе ппӕтӕн дӕр. Ирон театр йӕ фондзазы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кодта Дзанайты Иван ӕмӕ Епхиты Тӕтӕрийы фыст уацмысмӕ гӕсгӕ арӕзт спектакль «Къоста». Къостайы роль бахӕс кодтой Соламанӕн. Соламан дзырдта, Къостайы сурӕт саразын кӕд мӕ бон бауа, уӕд мӕхицӕн зӕгъдзынӕн. Таутийы фырт дзӕгъӕлы нӕ бацыд ирон театралон аивадмӕ. Бирӕ рольтӕ ахъазыдтӕн, бирӕ фӕлгонцтӕ сарӕзтон, дзырдта иу ахӕм Соламан Тотраты Бесӕйӕн, фӕлӕ мӕ Къоста куыд бадомдта, афтӕ ничи. Бесӕ Соламаны уӕхскыл йӕ къух ӕрӕвӕрдта ӕмӕ йын загъта: Кӕсын дын дӕ куыстмӕ, Соламан, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, дӕ ном семы номау уӕлӕуыл баззайдзӕн, цыма де сфӕлдыстадӕй Къостайы разы балӕудзынӕ, ӕмӕ цӕгдӕр афтӕ рауад. Спектакль Къостайы егъау ӕнтыстытӕн ӕппӕты хуыздӕр ӕвдисӕн сты зындгонд советон драматург Погодины ныхӕстӕ. Зрители встречают каждое появление поэта и борца восторженными рукоплесканиями. Каждое слово вызывает одобрение, сочувствие, неподдельный восторг. Я давно не видел в театре таких слез, как на спектакле в Осетинском театре, когда шла сцена, в которой Коста возвращается в родной город. В зрительном зале плачут осетины, русские, плачет автор этих строк, как давно не плакал в театре. Абон Къостайы уацмыстӕ ӕвӕрд цӕуынц ирон театры сценӕйыл. Ӕмӕ уӕ размӕ хӕссӕм скъуыддзаг Къостайы уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектаклӕй «Се человек». Ифтонг хызынӕй, лӕдзӕгӕй, ӕрчъитӕй Скодтон уӕрдӕхӕй дзыхъхъыннӕуӕг рон. Ис ма цыдӕртӕ мӕ кӕрцы фӕччитӕй. Дард у мӕ фӕндаг, зӕгъын дын, хӕрзбон. Рагӕй мын ацу дӕ цӕстынгас дзуры, рагӕй дӕ кодтон мӕ уындӕй тӕрсын. Зонын, дӕ зӕрдӕ куыд ризы мӕ цуры, хъусын ныр дӕр ма йӕ сусӕг хъӕрзын. Гъеныр хӕрзбон, мӕ хур. Нал мӕ уындзынӕ, дардмӕ дӕ хӕддзуйӕ мацыуал дом. Райсом мӕ цӕстынгас ферох кӕндзынӕ, ферох кӕндзынӕ иннӕбон мӕ ном. Чи зоны, искуы рывта дӕ зӕрдыл иунӕджы сагъӕс, мӕгуыры бӕллын. Чи зоны, искуы куы уайа дӕ цӕстыл уазал ӕхсӕвты фӕндагыл мӕлын. Ма-иу фӕтӕрс чызгай, Ахӕм фыдфынтӕ дардӕй дын амонд хӕсдзысты уӕддӕр. Исчи та исы йӕхимӕ дӕ рынтӕ, исчи дын хъары нывондӕн йӕ сӕр. Хонын ӕмбалын нӕ фыдбылыз мемӕ, тагъддӕр мӕ балцӕн йӕ фӕстаг кӕрон. Уый фӕндарастӕй кӕд ссарин ӕз йемӕ. Ма фӕфӕсмон кӕн. Хӕрзбон. Хӕрзбон. Зонын, ӕфсӕрмӕй фӕуыдзыстут. Авӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у рухсаг зӕгъдзыстут. Ницӕмӕн уал дӕ цард. Зонын, ӕргӕвддзыстут исты мардыл ма чидӕр ком. Алчи ӕфсӕстӕй мӕ хисты ссардзӕн арӕхтӕй мӕ ном. Иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд, уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн. Ничиуал зондзӕн мӕ цырд. Я не пророк. В безлюдную пустыню я не бегу от клеветы и зла. Разрушить храм, попрать мою святыню толпа при всем безумии не могла. Я не ищу сильных сострадания, не дорожу участием друзей. Я не боюсь разлуки и изгнания, предсмертных мук, темницы и цепей. Везде для всех я песнь свою слагаю, Везде разврат открыто я корю И грудью грудь насилие встречаю, И смело всем о правде говорю. На что, друзья, когда все люди братья? Когда везде я слышу их привет, Причем враги, когда во мне проклятия для злобы их ненависти нет. В тюрьме яснее мне чудится свобода, Звучнее песнь с брыцанием цепей. В изгнании я дороже для народа, Милее смерть в безмолвии степей. Причем толпа, ничтожная рабыня пустых страстей, Дерзает пусть на все. Весь мир мой храм, любовь моя святыня, Вселенная, Отечество мое. Бузныг. Сценӕмӕ хонӕм Цӕгат Ирыстоны фысджыты сӕрдар Хозиты Барисы. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Ацы бон Ирыстоны истори баззайдзӕнис, уымӕн ӕмӕ уыйбӕрц хорз адӕм, ахӕм хорз лӕджы тыххӕй иу адӕймаджы хуызӕн кӕй рымбырд сты, уый йӕхӕдӕг стыр зонды хицау у. Соломаны хуызӕн адӕймӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, райгуырынц ӕнус иу хатт. Кӕйфӕнды дӕр куы бафӕрсай, ӕрмӕст актерты нӕ, фӕлӕ цыфӕнды адӕймаджы куы бафӕрсай, уӕддӕр Соломаны рымысынц, мӕнӕмӕнгӕй ма йӕм бафтауынц, мӕнӕ хистӕртӕ йӕ кой кӕй кодтой, хистӕртӕ хӕсты размӕ театрмӕ кӕй цыдысты, мӕ Соломанмӕ куыд кастысты, уыцы хабӕрттӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕуынц, мӕ ӕвӕццӕгӕн, уый диссаджы хабар у. Уымӕн ӕмӕ Соломан йӕ уд бавӕрдта театры. Ӕвӕццӕгӕн, стджыты низӕй рынчын куы нӕ уыдаид, уӕддӕр бирӕ нӕ фӕцардаид, уымӕн ӕмӕ цырагъау сыгъдис ирон аивады фарнӕн. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг та адӕймагӕн бирӕ цӕрӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ цыфӕнды гени куы райсӕм Къостайы фӕстӕмӕ, уӕддӕр бӕрӕг у, бирӕ кӕй нӕ фӕцӕрынц, уый. Уымӕн ӕмӕ йӕ цард, йе нӕниздзинад, йӕ курдиат раттынц сӕ адӕмӕн, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сын бирӕ царды хос нӕ вӕййы. Фӕлӕ Соломаны хуызӕн лӕгтӕн ис гуырӕнбон, мӕлӕт та сын нӕй. Цалынмӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгты, Ирыстоны хӕхты ирон лӕг рацу-бацу кӕна, уӕдмӕ Соломан нымад уыдзӕнис удгас адӕймагыл. Кӕддӕр Тӕбӕсхауты Бало фӕдзырдта Соломанмӕ, бакӕс ма, дам, мӕнӕ Ателлайы ролы куыд хъазын, уымӕ. Ӕмӕ йӕм фӕкастис, стӕй йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд мӕ йын афтӕ зӕгъы, Бало, текст хорз бакастӕ, фӕлӕ дӕ хъайтары уд нӕй, уд дзы бауадз, ӕмӕ йын цӕрын бантыса. Ме удгас адӕймагӕй куы равдисай, уӕд ӕй адӕм райсдзысты ӕмӕ йӕ бауарздзысты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕндзай ӕхсӕзӕм азы Бало йӕ иурмӕджы фыста, зӕгъгӕ, Соломанимӕ кӕй сымбӕлдтӕм, уый уыдис мӕ хъысмӕт. Уымӕн ӕмӕ Бало Мӕскуыйы нӕ ахуыр кодта, мӕн ам нӕхимӕ ирон театр уыди училище ӕмӕ уый каст фӕци, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы фӕлтӕрддзинад кӕй адих кодта йӕ кӕстӕр ӕмбалимӕ, уый стыр хъуыддаг уыдис. Уӕдӕ кӕддӕр Хуыгаты Геор афтӕ дзырдта, Къостайы ролы дам ӕй куы федтон, уӕд, дам, фистӕгӕй ацыдтӕн Ногирмӕ ӕмӕ, дам, куы схуыссыдтӕн, уӕд, дам, мыл хуыссӕг нӕ хӕцыди ӕмӕ, дам, мӕ кӕуын цыдис, ома ӕфхӕрдты Хӕсанӕ кӕй амард, уый тыххӕй. Ӕмӕ, дам, мӕ мӕ мад ӕрбацыди мӕ, дам, мӕ фӕрсы, цы хабар у, чи амарди, цӕуыл, цӕуыл кӕуыс, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын ӕй куы бамбарын кодта, Уӕд ын йӕ мад афтӕ, куыд дам дӕм кӕсын, афтӕмӕй дам дӕу дӕр актер фӕнды, зӕгъ, ӕмӕ уый фӕстӕ цӕгӕйдӕр Хёс фӕндагыл ацыдис. Ӕмӕ чи зоны, Соломаны куы нӕ федтаид сценӕйыл, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Хёс фӕндагыл дӕр нӕ ацыдаид. Уӕд ӕрдӕбон мӕнӕ Хъариаты Тамарӕ кӕй кой ракодта, алыгъди дам сценӕйӕ, уый чи уыди, уый зонын. Уый уыди Токаты Асӕх. Ӕмӕ уый хъӕздгуытӕй кӕйдӕр ролы хъазыдис. Ӕмӕ йӕ йӕхӕдӕг дзырдта, зӕгъгӕ, дам, мӕ ӕхсаргардимӕ куы ӕрбацӕйтахти, уӕд, дам, загътон, ныртӕккӕ мӕ сӕр ахауын кӕндзӕн, ма алыгъдис. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы актер дӕр, алы ирон адӕймаг, чи федта, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъдзысты, цы диссаджы фӕд ныууагъта, уый тыххӕй. Диссаджы адӕймаг уыди цӕстуарзон, мӕнӕ хистӕр. Хистӕр кары актертӕ-иу куыд дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ хъуыддаг афтӕ рауадис, мӕ-иу йӕхицӕй бирӕ хистӕр чи уыди, уыдон дӕр-иу ӕм ӕрбацыдысты мӕ йын загътой, Соломан, мӕнӕ ма нӕ ацы хъуыддаджы баххуыс кӕн, хуыздӕр ӕй куыд ахъазӕм, фӕлгонц куыд саразӕм, уым ма нын баххуыс кӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу йӕ куыстытӕ ныууагъта ӕмӕ-иу сын ӕй амонын райдыдта. Уымӕн ӕмӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕджы адӕмы курдиат дӕр стыр Хуыцауӕй лӕвӕрд уыдис. Уый та уымӕн афтӕ разынди, ӕмӕ Соломан йӕ удыхъӕды мидӕг баиу кодта йӕ ныййарджыты фарн, йӕ мыггаджы фарн, стӕй йӕ хъӕубӕсты, йӕ Ирыстоны фарн. Ӕмӕ уыдон иумӕ куы баиу сты, уӕд ын йӕ цӕхӕргӕ, йӕ цӕхӕркалгӕ курдиат бынтон уӕлӕмӕ систой. Уӕдӕ Таутиатӕм бирӕ хорз адӕм уыдис. Йӕ уыдонӕй уыди Таутиаты Дрис. Дрис уыдис таурӕгъгӕнӕг, мӕ ахӕм дӕсны уыдис, ӕмӕ йӕ хсайӕм азты райдиан Абайты Васо йемӕ акодта Парижмӕ. Парижы та уыди ЮНЕСКО, мӕ ЮНЕСКО-йы ӕрӕмбырд сты культурӕйы дуне хуыздӕр кусджытӕ. Ӕмӕ фыццаг Васо радзырдта Таутиаты Дрисы тыххӕй, стӕй уӕд Дрис йӕ фӕндыр райста ӕмӕ цӕгъдын райдыдта. Ӕмӕ диссӕгтӕ кодтой адӕм, ома хӕцын ахуыргонд адӕм. Консерватори куы нӕ фӕци, уӕд ӕм уыцы диссаджы курдиат кӕцӕй рцыди, зӕгъгӕ. Уӕдӕ Таутиамытӕм уыди ноджы иу диссаджы лӕг Хуссар Ирыстоны республикӕйы разамонӕг уыдис, мӕ гуырдзы ирон адӕм дзурын куы нӕ уагътой, скъолатӕ куы хгӕдтой, семӕ тох кодта. Уыдис Цӕгат Ирыстойнаг, фӕлӕ ацыди мӕ уым дӕр стыр лӕгдзинад равдыста. Махӕм лӕгтӕ Таутиатӕм бирӕ уыдис, фӕлӕ уӕддӕр абон мӕнӕ кӕй рымысыдысты ӕмӕ кӕй йӕ ном Соломанӕн ногӕй бӕрзонд кӕй систой, уый тыххӕй фыст Цӕдисы номӕй зарфӕ кӕнын Таутиаты мыггагӕн. Хуыцау зӕгъӕд мӕ тауӕм ахӕм стыр лӕг куыд райгуыра, спортсмен дӕр уӕд, фыссӕг дӕр уӕд, политик дӕр уӕд, фӕлӕ Соломаны хуызӕн куыд лӕггад кӕна йӕ адӕмӕн, ахӕм амонд уӕвӕд. Ирон театр Соломанӕн уыд йӕ удлӕууӕн. Мӕнӕ куыд дзырдта Соломан йӕхӕдӕг. Ӕз хъуамӕ театры афтӕ ӕрдзон хуызы хъазон, цӕмӕй мӕ канд наукон кусӕг нӕ, фӕлӕ ӕмбарой хуымӕтӕджы ӕнахуыргонд зӕронд лӕг, куырм ӕмӕ къуырма адӕймаг дӕр. Зӕрдӕ никӕд бафсӕддзӕн цӕрынӕй. Кӕд фыдмур йеддӕмӕ ницы у, уӕддӕр у ӕппӕтӕй тыхджындӕр ӕмӕ ӕмдзаг уарзондзинады нкъарӕнтӕй. Ацӕмӕзы уадындзы зӕлтау ӕддӕмӕ рагуылф кӕнынц ӕмӕ адӕймаджы бауадзынц царддӕттӕг тых. Ахӕм хъаруйы хицау уыд нӕ абоны хъайтар дӕр. Таутиаты мыггаджы курдиатмӕ гӕсгӕ Соломаны рухс ном мысгӕйӕ сымахӕн зары Гадзауты Георги. Колхозон хуымтӕ уӕ цинӕй зарын ой, Сойджын у сойджын уӕ бирӕ бӕркад ой. Ерысы куыстмӕ ӕз алкӕд бӕллын ой, Ацы ран ссыгъд нӕ уарзондзинад ой. Нанайы буц чызг дӕ фӕлмӕн бахутой, Уалдзыгон бонау мӕ риумӕ ныххызтой. Бирӕ дӕ уарзын, мӕ саулагъз рӕсугъд ой, Сурыс мӕ уӕнгтӕн сӕ фӕллад сӕрыстой. Абон та рувгӕйӕ чызджыты астӕу, ой. Ерысӕй кусгӕйӕ дӕ зарӕг хъуыстон, ой. Сауырфыг чызгай, цӕй ма ӕнӕ дӕу, ой. Кӕд ма цӕрдзынӕн, кӕд ма фӕразон, ой. Изӕрыгӕтты дӕ уаты рудзынг хой, Цӕмӕн ацахсы мӕ дыууӕ цӕсты хой? Бирӕ дӕ уарзын, мӕ царды фӕрдыг хой, Амонд ссардтон фӕллойы фӕрцы хой. Бирӕ дӕ уарзын, мӕ царды фӕрдыг хой, Амонд ссардтон фӕллойы фӕрцы хой. Бирӕ дӕ уарзын, мӕ царды фӕрдыг хой. Амонд ссардтон фӕллойы фӕрцы хой. Адӕймаджы уды хъӕуы рӕстдзинад, стӕй базыртӕ. Уыдоны фӕрцы адӕймаджы цард кӕны мидисджындӕр ӕмӕ дзы адджынӕй цӕрын зоны. Соломан сценӕйы цы сурӕттӕ сарӕзта, уыдон абон дӕр нымад сты эталоныл. Сценӕмӕ хонӕм Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион ансамбль «Алан-ы» солист, Цӕцӕны республикӕйы сгуыхт артист Годжысаты Аслӕнбеджы. Хъаматимӕ кафт. 1935 азы дӕсӕм ноябры Ирон театр байгом спектакль «Платон Кречетӕй». Сӕйраг ролы хъазыд Соламан. Спектаклы архайдта ӕрыгон актерты тыхджын къорд, фӕлӕ адӕм сӕ цӕст ӕрывӕрдтой Таутийы-фырты хъазтыл. Уыцы изӕр сбӕрӕг ирон аивады кӕй райгуырд стыр драмон актер. Соламаны фарн уӕлӕуыл кӕй баззад, уымӕн абон ӕвдисӕн йӕ уарзон театры ӕнтыстытӕ, рӕсугъд ӕмӕ курдиатджын кӕстӕртӕ. Уӕ размӕ хӕссӕм Плиты Грисы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Черменӕй ӕскъуыддзаг». Архайынц дзы Ирыстоны адӕмон артисттӕ Битарты Алыксандр ӕмӕ Хъӕчмӕзты Лазарь. Цыма хъӕу бабай. Ӕдзурын дӕр дӕм нал ӕндын, фӕлӕ дӕ ацыд мӕ зӕрдӕйӕн уӕззау. Цӕмӕн мӕ уадзыс сау хъӕды сынтау? Мӕнӕн мӕрдтӕм фӕхӕстӕгдӕр мӕ фӕндаг. Мӕсыджытыл мӕ сӕмбӕлын кӕн, стӕй дӕ бар дӕхи цы дӕ фӕнды кӕниуӕй. Баба, фӕрӕзтон-иу цыфӕнды зынтӕн. Фӕлӕ мын ныр тынг зын у дӕу афтӕмӕй уынын. Мӕ бон та дын ӕххуыс уӕвгӕ нӕу. Нӕ мыггагимӕ бафидауын нӕй. Нӕ кӕрӕдзийӕн кард ӕмӕ фыдау стӕм. Зынг ӕмӕ донӕн иугӕнӕн куыд нӕй, куыд нӕй мӕлӕтӕй царды хсӕн лымӕнад, нӕй уыйау махӕн фидыды нысан. Цагъары ном ӕз нал хӕссын мӕ сӕрмӕ. Мӕ бархи та сын не суыдзӕн фӕндон. Фӕстагмӕ дӕм ӕрлӕгзӕрдӕ уыдзысты, куы нал цӕуай дӕ масты фӕдыл ӕд сӕхицӕй дӕ рӕхысбаст семӕ тугӕй. А, баба! Уыцы рӕхыс аскъуыд раджы. Цагъары ном ӕз нал хӕссын мӕ сӕрмӕ. Дӕ фыдӕн мауал къах йӕ зӕрдӕ, нау аххосджын дӕ фыд. Мӕ фыд! Мӕ фыд! Уый диссаг у бӕгуыдӕр. Мӕнӕн зӕгъын дӕр нал ӕмбӕлы ныр лӕг дӕн, фӕлӕ мӕ сонты бонтӕй ардӕм фыды рӕвдыд куыд никуы федтон ӕз. Мӕ зын царды мӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ зӕрдӕрухс бон куы никуыма уыдис. Чысылӕй-иу мӕ ӕлдӕрттӕ куы фхӕрдтой, фыййауӕй-иу куы баззадтӕн ӕддӕ, мӕ рыст къӕхтӕй дондӕппал куы сысты, мӕ цӕстысыг-иу мӕ былалгъмӕ куы схӕццӕ. Куыд тынг, куыд тынг фӕндыдис-иу уӕд мӕ сау зынтӕ фӕхъаст кӕнын дадайӕн. Фӕлӕ Хуыцау мӕнӕн нӕ радта фыд. Дӕ хӕдзарӕй дын ницы хъӕуы. Цардтӕн демӕ, кодтон дын фӕллой. Куы-иу фӕцыдтӕн искуы демӕ балцы, ды мидӕг бадтӕ. Ӕз лӕууыдтӕн кӕрты дӕ кӕйдӕрау, дӕ цӕст мӕ уым рыст. Ныр дын дӕ зӕрдӕ нал кӕндзынӕн рисын. Ӕз дӕр та кӕд нӕ фесӕфин, мыййаг. Чермен, цӕмӕн мӕ хъизӕмарӕй марыс? Нӕу аххосджын дӕ фыд! Мӕ фыд! Мӕ фыд! Бӕргӕ мын фыд куы раттаид Хуыцау. Цы диссаджы ӕвзыгъд кӕстӕр ын уаид. Лӕгдыхӕй уын рафӕлдахин хох, ӕскӕнин фос, уыгӕрдӕнтӕ йын дасин. Цы хорздзинад мӕм бацамонид къухӕй мӕ кӕнын цы не суаид мӕ бон. Мӕ бар цӕуид мӕ уӕззау хидвӕллойыл. Ӕнцойбон-иу зӕрдӕрухсӕй сдӕн. Мӕ карӕнты хсӕн цардхуызӕй ӕрлӕууид. Кӕннод ма кӕс цӕй хуызӕн дӕн. Нырма сӕрак дзабыр нӕма уыдис мӕ къах. Мӕ худ сӕгдзармӕй цухъа циу нӕ зонын. Мӕ боны дарӕс ме хсӕв хуыссӕн иу. Дадатал дӕр у. Хорз фыд ма цы вӕййы? Нӕ! Мӕнӕн фыд нӕй! Нӕй! Чермен! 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 Сулӕф, ма улӕф. Сулӕф. Цӕй куыд дохтыр? Мӕ хӕдон скӕнон? Скӕн. Соломан, цал азы дыл цӕуы? 10 ӕмӕ 20. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, рӕуджыты низ у, нӕ? Чахоткӕ? О. Дохтыр, цас ма мын баззад рӕстӕг? Ӕз хъуамӕ зонон. Бирӕ фӕндтӕ мӕм ис. Ды цӕрдзынӕ. Ӕцӕг, театр дӕ дарддӕры куыст. Раст мӕ бамбар. Хид, сценӕ алырдыгӕй гом, хъӕутӕм ӕрцыд. Театры дын дӕ куыст ӕнӕмӕнг ныууадзгӕ у, ӕмбарыс? Цы у нӕ театры мӕ цард? Сценӕмӕ хонӕм Таутиаты Соломаны цардымӕ сфӕлдыстадыл зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕрмӕджытӕ чи бацӕттӕ кодта телеуынады, уый Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Сечъынаты Альбинӕйы. Бузныг. Телеуынады кусгӕйӕ сарӕзтон проект Адӕмы сфӕлдыстад, адӕмы хӕзна. Ӕмӕ уыцы проекты радон равдыст цӕттӕ кӕнгӕйӕ, уый уыд ӕфхӕрдты Хасанайы зарӕджы тыххӕй ӕрмӕг. Мӕ къухтӕм ӕрбахаудысты цалдӕр къамы спектакль Ӕфхӕрдты Хасанайӕ. Ӕз спектакль никуы федтон, фӕлӕ уыцы къамтӕ кодтой дзургӕ. Ӕз уӕд фыццаг хатт федтон Соломаны къам. Уый фӕстӕ бакастӕн Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ Хъӕрджынты Варварайы мысинӕгтӕ. Варвара уыцы спектаклы хъазыд Хасанайӕн йӕ мады ролы, Госӕмайы ролы. Ӕмӕ спектаклы кӕрон ахӕм сценӕ уыд, Хасана мӕлӕтдзаг цӕф фӕци, йӕ фыды йын чи амардта, уыцы тыхгӕнджытимӕ хӕцгӕйӕ. Ӕмӕ ма йӕ фӕстаг хъарутӕ ӕрӕмбырд кодта, афтӕмӕй бацыд йӕ мады цурмӕ. Йӕ мады риуыл йӕ сӕр ӕрхауд, афтӕмӕй йӕ уд систа. Варя куыд мысыди, афтӕмӕй хъарджытӕ кӕны, йӕ риумӕ ӕрбалхъивы. Соломан та йӕм дзуры: Аллах, Варя, мӕ фӕсонтӕ мӕхицӕй нал сты. Варя уыцы фӕлурс, уыцы фӕлладхуыз цӕсгоммӕ кӕсгӕйӕ, уыцы хидӕйдзаг буарыл ӕндзӕвгӕйӕ, йӕхицӕн дӕр ӕцӕгӕйдӕр йӕ цӕссыг ӕркалд. Мӕнмӕ диссаг фӕкаст, куыд ис афтӕ хъазӕн сценӕйы, ӕмӕ дӕ ферох уӕд дӕхи цард, де нӕниздзинад ӕмӕ дӕ цард нывондӕн ӕрхӕсс сценӕйӕн, театрӕн. Уый фӕстӕ мӕхицӕн загътон, ӕз хъуамӕ ацы стыр актерӕн саразон ахӕм документалон киноныв, ӕмӕ йӕ Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы алы адӕймаг дӕр куыд зона, чи уыд ӕмӕ цавӕр уыд Таутиаты Соломан. Бузныг. Афтӕмӕй базонгӕ стӕм Соломанӕн йе фсымӕры чызгимӕ Таутиаты Лидӕимӕ. Хъыгагӕн, Лидӕ не хсӕнӕй ацыд рухсаг уӕд. Фӕлӕ Лидӕ стыр хъуыддаг сарӕзта. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, Соломанӕн фыст не рцыд йӕ хъӕлӕс пленкӕйыл, иунӕг видео дӕр нӕ баззад, фӕлӕ Геосы чиныджы ис уыйбӕрц хъарм мысинӕгтӕ. Соломаны чи зыдта, йемӕ чи куыста, театрдзаутӕ, уыдон иууылдӕр сӕ зӕгъинӕгтӕ, сӕ мысинӕгтӕ Геосы чиныджы фыст сты, ӕмӕ уӕ бауырнӕд, Чи нӕма йӕ касти, уый йӕ куы бакӕса, уӕд Соломан раст цыма ӕгас у, афтӕ уӕ цуры уыдзӕн. Мӕйрухс изӕр стъалыты дзыгуырӕй сӕ тӕккӕ ирддӕр рацӕйтахт. Йӕ фӕстӕ ныууагъта зӕрин фӕд. Уый уыд Таутиаты Соломаны ӕрттивгӕ стъалы. Опустела без тебя земля. Как мне несколько часов прожить, Так же падает в садах листва, И куда-то все спешат такси. Только пусто на земле одной без тебя. А ты, ты летишь, и тебе дарят звезды свою нежность. Так же пусто было на земле. И когда летал Экзюпери, Так же падала в садах листва, И придумать не могла земля, Как прожить ей без него, пока он летал, летал. Надоела без тебя земля. Если можешь, прилетай скорей. Уыдис хӕрзконд, хӕрззонд ӕмӕ арӕхстджын. Йӕ алы фезмӕлд, йӕ алы ныхас дӕр уыдысты аив, зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Уыд цӕхӕрцӕст лӕппу, тынг зӕрдӕргъӕвд адӕймаг. Бирӕ уарзта йӕ мадӕлон ӕвзаг, ӕмбӕрста йын йӕ рӕсугъд миниуджытӕ, ирон адӕмы цардыуаг, адӕмон сфӕлдыстад. Йӕ хъус дардта ирон аивадон литературӕйы ногӕй цы гуырд, уыдонмӕ ӕмӕ сӕ пайда кодта йе сфӕлдыстады. Сценӕмӕ Соломаны рухс ном мысгӕйӕ хонӕм Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Персаты Томайы. Мады зӕрдӕ диссӕгтӕн сӕ диссаг, Уалкӕмӕн фӕндаг амонӕг уый. Хъӕбулы тыххӕй арӕх уый фӕриссы, Ӕхсӕвӕй-бонӕй йе стырдӕр ӕмӕ той. Йӕ табуйаг ном мадӕн у ӕнусмӕ, Йӕ ныфсӕй уӕд намоны ды цырагъ, цырагъ. Йӕ лӕггӕдтӕ куы рбамбырд уӕм махиумӕ, Нӕ бафиддзыстӕм ницы хуызы мах. Зӕрдӕхсайгӕ фӕндараст мах фӕкӕны, Куы фӕцӕуӕм нӕ дард балцы кӕддӕр. Ӕнхъӕлмӕ нӕм зӕрдӕрайгӕ фӕкӕсы, Куы вӕййӕм мах цыбыр рӕстӕг кӕмдӕр. Йӕ табуйаг ном мадӕн у ӕнусмӕ, Йӕ ныфсӕй уӕд намоны ды цырагъ, цырагъ. Йӕ лӕггӕдтӕ куы рбамбырд уӕм махиумӕ, Нӕ бафиддзыстӕм ницы хуызы мах. Ӕвӕдза, мады зӕрдӕ диссӕгтӕн сӕ диссаг. Уалкӕмӕн дӕр фӕндагамонӕг Йӕ хъӕбулы тыххӕй арӕх уый фӕриссы. Ӕхсӕв дӕр бон дӕр йе стырдӕр мӕт мах. Йӕ табуйаг ном мадӕн у ӕнусмӕ, Йӕ ныфсӕй уӕд намоны ды цырагъ, цырагъ. Йӕ лӕггӕдтӕ куы рбамбырд уӕм махиумӕ, Нӕ бафиддзыстӕм ницы хуызы. Бузныг. Стыр бузныг, Тамара. Хорз лӕджы фӕстӕ мӕргътӕ дӕр тӕхынц, фӕзӕгъынц. Йӕ къахвӕдтӕ, йӕ хорз хъуыддӕгтӕ кӕстӕртӕн сты фӕндагамонӕг, цырагъау. Чи зоны, йӕ рӕстӕджы Соломан ууыл хъуыды дӕр никӕд акодтаид. Ӕмӕ йӕ уарзон ирон театры кадджын уавӕры мысдзысты йӕ райгуырды 115 азы боны. Уымӕн ӕмӕ уыд фырнымд. Фӕлӕ нӕу рох Соломан ныры фӕлтӕрӕй. Тедеты Эльвира. Таутиаты Соломан. Фӕдисы хъӕрау баззади йӕ фӕд, нӕ зыдтай ды сӕттын ӕмӕ ыстъӕлы. Цы уыди уый? Уӕларвон ратахт зынг, ӕви уӕларвӕй ратахти ыстъалы? Цӕугӕ аивад, сау кӕрӕф зӕххыл скодтай ды сыгъзӕрин фӕдты ахстон. Дӕуӕн хъӕуы сыгъзӕрин цырд кӕнын, фӕлӕ кӕй хъӕуы? Аххосджын нӕ зӕхх у, дӕ фӕдон у бынхор ӕмӕ кӕрӕф, уый зондӕй та хъуынаӕмбӕрзт къӕдзӕх у. Зӕххы къорийыл амондджын дзыллӕ сӕ хуры цӕхӕр фесӕфт нӕ уагътой, кӕд сӕм нӕ уыди бронзӕтӕ, уӕддӕр сӕ кад фыстӕй байраг зӕрдтыл ныууагътой. О, махӕн та нӕ аивад мӕлы, нӕ зӕхх ныррыгъд, ныссау ӕмӕ нырхӕндӕг. Хӕрӕм нӕ зӕхх, нӕ аивад, нӕ бын! Цыбыр дзырдӕй, хӕрӕм нӕхи нӕхӕдӕг. Ӕмӕ нӕ абон тынг хъӕуыс, нӕ хур. Кӕрӕф низ ныл сыстади нӕ фӕстӕ. Хъӕрзы Ирыстон тугӕрхӕм цӕфтӕй. Йӕ хос у уымӕн аивад ӕрмӕстдӕр. Ӕнӕкӕрон тых ӕмӕ дӕсныдзинад равдыста Соломан Къостайы, Олеко Дундичы, Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ ӕмӕ Амыраны ролты. Йӕ алы куыст дӕр уыд ӕцӕг сфӕлдыстад, хаста йын кад ӕмӕ ном. Уыдон ныр дӕр ма цӕрынц ӕмӕ цӕрдзысты ирон аивады. Уӕ размӕ хӕссӕм скъуыддзаг спектакль Чепена-йӕ. Архайы дзы Ирыстоны сгуыхт артист Цӕллагты Сослан ӕмӕ Таутиаты мыггаджы курдиатджын кӕстӕр, ирон театры артисткӕ Соламаны фӕдон Таутиаты Диана. Горӕтмӕ нӕ цӕуын, ам мӕ мады рвадӕлтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Хорз. Кӕд исты хуызты мӕ фыд ӕртасын кӕнид. Мӕнӕй амондджындӕр нӕ уаид зӕххыл. Нӕ, мама, уырнӕм дӕ уый. Раст цыма фыны дӕн. Уалынмӕ уал азы дон хиды былты. Ӕмӕ цы уыди мӕ бон? Скъӕфгӕ дӕр дӕ акодтаин, фӕлӕ йӕ мӕ сӕрмӕ нӕ бахастон. Стӕй ды дӕр не сразы уыдаис. Цы уыди, уый уыди. Ныр та? Ныр та? Кӕд рӕстӕмбис цӕрӕджы дӕ сӕрмӕ хӕссыс, уӕд цӕттӕ. Цӕмӕ рӕстӕмбис цӕрӕг? Мӕ фыды чызг нӕ дӕн ӕви? Бузныг дын, Оханас. Уалынмӕ уал азы мыл дӕ зӕрдӕ кӕй нӕ сивтай, уый тыххӕй. Дӕуыл мӕ зӕрдӕ куыд хъуамӕ сивтай, царица? Зӕрдӕ, зӕрдӕ фынау, хур дӕ размӕ фӕзынд. Судзы дӕ раздӕрау сау цӕссау лагъзыл. Уарзты базыртыл ныр иумӕ тӕхдзыстӕм мах. Мӕ сонт зӕрдӕйӕн ды раздӕрау дӕ зынаргъ. Амонд денджызы йас ратт нын ӕхсидгӕ уарзт. Дӕ разы йӕ ныхас, дӕ цӕстыты ӕнгас. Зӕрдӕсайӕн зын, бирӕ сагъӕстӕ уыд. Уарзты цӕхӕрӕй мын судзы, судзы мӕ уд. Уарзты базыртыл ныр иумӕ тӕхдзыстӕм мах. Мӕ зӕрдӕйӕн ды раздӕрау дӕ зынаргъ. Амонды денджызы йас ратт нын ӕхсидгӕ уарзт. Дӕ разы йӕ ныхас. Дӕ цӕстыты нгас. Соломан ӕмӕ йӕ алыварс цы хъомысджын артисттӕ уыд, уыдон се стыр сценикон дӕсныйадӕй, сӕ сыгъдӕгдзинадӕй, сӕ цӕргӕйӕ самадтой Ирыстоны бӕстастӕу рӕсугъд ӕнусон фидар Ирон театр. Театрдзаутӕй нӕ уыдзысты рох сӕ нӕмттӕ, сӕ фарн цӕрдзӕн ӕнустӕм. Зары Ирыстоны адӕмон артисткӕ Габуты Жанна. Цымӕ ныртӕккӕ ацы сценӕйыл куы фӕзынид Соломан, ӕнустӕм ӕрыгон Соломан, уӕд йӕ уарзон адӕмӕн цавӕр арфӕтӕ ракӕнид, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмтӕ. Адӕм ӕхсидын уӕ цардӕй, иу тына хурӕй дӕн ӕз. Адӕм уӕ фарн ис мӕ уды, схастон риуыл мӕ раз. Адӕм уӕ фарн ис мӕ уды, схастон риуыл мӕ раз. Айсут мӕ зӕрдӕ уӕхицӕн Цин ӕмӕ уарзтӕй у дзаг, Нӕй мын сымахӕй фӕхицӕн, Иумӕ нӕ размӕ фӕндаг. Нӕй мын сымахӕй фӕхицӕн, Иумӕ нӕ размӕ фӕндаг. Адӕмы схорздзинад курын, Иумӕ хӕларӕй цӕрут. Хъуысӕд уӕ сабиты худын, Амонд сӕ разӕй цӕуӕд. Хъуысӕд уӕ сабиты худын, Амонд сӕ разӕй цӕуӕд. Бафтӕнт уӕ къухы уӕ фӕндтӕ, рӕстӕджы хорзӕх уӕ уӕд. Ма фенут хӕсты цӕхӕртӕ, дунетыл сабыр цард уӕд. Ма фенут хӕсты цӕхӕртӕ, дунетыл сабыр цард уӕд. Хистӕр нӕ уарзон кӕстӕртӕй алкӕй хӕдзары дӕр уӕд хорз сыхаг нӕхи хӕлӕрттӕ, адӕм кӕрӕдзийӕн уӕнт. Хорз сыхаг нӕхи хӕлӕрттӕ, адӕм кӕрӕдзийӕн уӕнт. Адӕмы схорздзинад курын, иумӕ хӕларӕй цӕрут. Хъуысӕд уӕ сабиты худын, амонд сӕ разӕй цӕуӕд. Хъуысӕд уӕ сабиты худын, амонд сӕ разӕй цӕуӕд. Адӕмы схорздзинад курын, иумӕ хӕларӕй цӕрут. Хъуысӕд уӕ сабиты худын, амонд сӕ разӕй цӕуӕд. Хъуысӕд уӕ сабиты худын, амонд сӕ разӕй цӕуӕд. Иумӕ хӕларӕй цӕрут, амонд уӕ разӕй цӕуӕд, рӕстӕджы хорзӕх уӕ уӕд. Йе ахӕм арфӕтӕ ракодтаид, ӕвӕццӕгӕн, Таутиаты Соломан абоны дугӕн йӕ уарзон адӕмӕн. Йемӕ уе ппӕты дӕр рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Таутиаты Соломаны рухс ном та Ирыстоны рох макуы уӕд. Ам сты Таутиаты фӕрныг мыггаджы минӕвӕрттӕ. Уыдон Соломаны рухс ном ма ферох уа, зӕгъгӕ, удуӕлдаййӕ архайынц ныхас ӕмӕ хъуыддагӕй дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн абоны мысӕн изӕр дӕр. Сценӕмӕ хонӕм мыггаджы минӕвар Соломаны хӕстӕг хион Таутиаты Минтӕйы. Мӕ хотӕ, ме фсымӕртӕ. Абон ацы рухс рӕсугъд изӕр чи сарӕзта, уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Таутиаты мыггаг бирӕ нӕу, стыр мыггаг не стӕм, фӕлӕ стӕм ӕнгом, рӕсугъд мыггаг. Раст уын куы зӕгъон, уӕд нӕм тынг дзӕбӕх лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ис. Ис нӕм хорз дохтыртӕ, зонут ӕй, Авраамы ӕрмдзӕф чи нӕ зоны, ахӕм иу дӕр нӕй. Ис нӕм хорз кардиологтӕ, ис нӕм профессор, ис нӕм алыхуызон хорз адӕмтӕ. 1935 ӕртынфыццӕгӕм азы Ирыстонӕй ацыди Мӕскуымӕ диссаджы къорд, цӕмӕй куы сыздӕхой фӕстӕмӕ, уӕд мӕнӕ абон мах цы театры сценӕйы лӕууӕм, уымӕн йӕ бындур ӕвӕрд ӕрцыдаид уый тыххӕй. Мӕ уын дзы хъуамӕ иу цалдӕр ранымайон, ма дзы кӕй хъуыды кӕнын, уыдон, стӕй дзы хорз зонгӕ кӕимӕ уыдтӕн, ахӕм адӕм дӕр. Тотраты Бесы, Кокайты Исай, Баллаты Валодя, Къомайты Василиса, Есерыхъуаты Минкӕ, Калоты Барис, Токаты Асӕх, Борыхъуаты Бимболат, Плиты Гриш, Хуыгаты Самсон, Гуситы Валодя, Икъаты Серафин, Баймӕтаты Меретхан, Цӕллагкаты Муссӕ Маладимӕт, Дзитойты Люся, Точиты Барис, Соппойты Уырысхан, Бӕтӕгаты Тамара ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Хеходонимӕ уыди мах мыггаджы цӕхӕр чи калдта, ахӕм лӕппу. Йӕ ном уыди Соломан. Уыди Сарахаты Гогка ӕмӕ Таутиаты Хъырымы хистӕр фырт. Уыдысты дыууӕ фсымӕры ӕмӕ дыууӕ хойы, Гӕвди ӕмӕ йӕ дыууӕ хойы. Уымӕн абон сӕ цот ам сты. Хорз ӕгъдау скодтой ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мах фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты Таутиаты мыггаджы фарсмӕ. Мӕ сын ӕз мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Гӕвди уыди хӕсты архайӕг, фӕлӕ бирӕ азты фӕкуыста скъолайы директорӕй дӕр, ахуыргӕнӕгӕй дӕр, фӕлӕ Соломанӕн бирӕ нӕ бантысти. Соломан цы рольтӕ ахъазыди, уыдон ныртӕккӕ куы фӕхъазынц, Къостайы ролы дӕр Бӕцӕзаты Юрӕ мӕ цӕстытыл тынг дзӕбӕх уайы рухсаг уӕд. Къостайы ролы куы рацыди, уӕд бадтӕн ӕмӕ куыдтон. Арфӕ кӕнӕн уе ппӕтӕн дӕр, мӕнӕ абон афтӕ чи загъта, цомут мӕ Таутиаты мыггаджы фарсмӕ балӕууӕм ӕмӕ сын сӕ мӕнмӕ хой циндзинад кӕсы абон. Кӕд ын бирӕ ӕрмӕг нӕ уыди, уӕддӕр мӕнӕ ӕртӕккӕ адӕм кӕй дзурынц, стӕй мӕнӕ актертӕ кӕй дзурынц, уый у бирӕ зынаргъ махӕн, нӕхи мыггагӕн. Мӕ ма уын иу гыццыл хабар радзурон. Кӕддӕр уыдыстӕм фестивалы, мӕ мӕм чидӕр ныхъхъӕр кодта: «Таутиева, ардӕм ма рауай!» Мӕ бакомкоммӕ бало бадти ӕмӕ хӕрдмӕ фесхъиудта. Ӕмӕ куы рбаздӕхтӕн, уӕд мын афтӕ зӕгъы: бахатыр кӕ, чызг, ды кӕй чызг дӕ? Уый раз дзурын чи уӕндыди. Ӕмӕ ныззылынтӕ дӕн, зӕгъын, Таутиаты чызг дӕн, ӕмӕ кӕй чызг дӕ, уый ма мын дзӕбӕх радзур. Радзырдтон ӕй, уӕдӕ цы уыдаид. Мӕ мын афтӕ зӕгъы: мӕхи, дам, дӕлдзинӕг нӕ кӕнын, фӕлӕ, дам, Соломан куы нӕ уыдаид, уӕд, дам, афон мӕрдон хъӕдгӕсӕй кусин. Ой, мӕхи хъусӕй кӕй фехъуыстон, уый уыди уыцы хабар. Хъӕдгӕс мозд мӕ нӕ уыдаид, фӕлӕ уыдаид разагъды лӕгтӕй иу, фӕлӕ дзы уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, бӕлон нӕ рауадаид. Кӕм сты, уым иуылдӕр рухсаг уӕд, кӕй кой скодтам, уыдон дзӕнӕты бадӕнт. Сӕ фӕстӕ чи баззади, уыдон та цардӕй бафсӕдӕнт. Бузныг, стыр бузныг. Поэт и журналист Казаты Станислав. Алы бӕрнон адӕймаг дӕр у йӕ адӕмы фӕдон. Мӕ цас растдӕр, сыгъдӕгдӕр, рӕдаудӕр вӕййы, уыйбӕрц ын Хуыцау, бӕсты фарн ӕмӕ ӕрдз раттынц диссагдӕр курдиат. Таутиаты цӕхӕрцӕст лӕппу Соломон йӕ уый равдыста йӕ цыбыр царды ӕмӕ афтӕмӕй ссис адӕмы фӕдон уӕвгӕйӕ йӕ адӕмы фидӕн. Мӕнӕй мӕнӕ нӕ фысымтӕ равдыстой. Театр циу, театр циу, музӕты алӕмӕт зиу. Ӕрдӕбон дзы цалдӕры загътой, иумӕ уыдысты уыдон Солӕманӕн иууылдӕр хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ, уӕлдайдӕр та кӕимӕ куыста, уыдон. Ӕрдхӕрӕны кадӕг уӕ галуан фыссы цӕхӕрхъисӕй уадау нӕртон дзырд хӕссы. Ӕнусты рындзыл хурдзалыг мӕсыг, бӕрзонд хохау ӕвидигӕ фӕрныг. Ӕмбойны уым цы нӕ диссаг цӕуы, Дауыт Сослан йӕхи мардыл кӕуы, Къоста дзы тарыл хурзӕйӕ цӕуы. Чермен зӕлдӕртты кӕны зыгуым, Нӕры Балойы хъӕлӕс арвау уым. Солӕманӕн йӕ хӕсанӕ нӕрӕмон ӕфсарм ӕмӕ лӕгдзинады бӕрӕгбон. Къолайы хъалмыхъ уым дыууӕ ныхасӕй, дывӕр хурау йӕ зӕлдаг тафсӕй. Хъӕрджынты Варяйы Мысырхан йӕ цыргъзондӕй, цыма пысыра, кӕнӕ Орзетӕйӕн йӕ кади, йӕ кады мӕсыг у мыггагмӕ, цыма нӕры нӕ фыдӕлты хъӕлӕс Дзибоккамӕ, йӕ афтӕ хъусын ӕз. Туменаты Еленӕйы Пашӕ ныр дӕр ӕмбисондӕн хӕссӕм. Валодя афтӕ зары мады зарӕг, ӕмӕ ныл ивгъуыд цин ӕрхуымӕй уары. Цыма йӕхӕдӕг урс хох дзуры, уый Юри у, Мерденты Юри. Уырызмӕг, Федя уым, Исахъ, куысты ӕдзӕстхиз ӕмӕ сахъ, цыма нӕртон кадӕгӕй рахызти Бибо. Кӕны тӕрхон лӕгтӕн Мӕирбег уым тӕрхон, уацы галуан музӕтӕн ӕхсон. Кӕй нӕ загътон, о курын уӕ хатыр, уӕ дзырды тохси бадӕт алкӕд фыр. Ӕрдхӕрӕны кадӕг уӕ галуан фыссы, цӕхӕр хъисӕй уадау нӕртон дзырд хӕссы. Нӕ мадӕлон ӕвзаджы цал дзырди йе уӕлхорзы уыл сӕмбӕлӕд сабыр дуджы. Стыр бузныг! Бузныг, стыр бузныг. Ирон театр у ирон аивады артдзӕст. Ам схъомыл ӕмӕ сӕ курдиат раргом бирӕ фӕлтӕртӕн. Бирӕтӕн сӕ нӕмттӕ баззадысты ӕмӕ баззайдзысты Ирыстоны аивады историйы сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст. Уыцы историон фӕлтӕрӕй у ныртӕккӕ сценӕмӕ чи рахиздзӕн, уый. Уӕрӕсейы сгуыхт артисткӕ Медойты Светлана. Хӕхтӕ, о хӕхтӕ, фӕцӕуын уӕм, уе зӕр хорз хӕхтӕ, сдзурут ма, ӕз ын раргом кӕнон мӕ зӕрдӕйы хцон утӕхсӕн. Ӕз уарзын, уарзын хӕхтӕ, ӕмӕ мӕхимӕ сымахау бӕрзонд ӕмӕ рӕсугъд кӕсын. Аивады цӕджындз Таутиаты Соламаны мысынбонмӕ. Зарӕг сӕрдзӕн зар, дӕ зарӕг баиу кӕн мӕ зӕрдӕйы сусӕг зарӕгимӕ. Ӕз равзӕрдтӕн табу кӕнынӕн адӕмӕн, ӕмӕ амонд йӕ уыцы фарны ардзынӕн. Мӕ уды бӕрны цалынмӕ уа а дуне, Кӕуынмӕ кӕудзынӕн ӕмӕ зардзынӕн. Алы бонӕм, алы бонӕм ӕгас ӕрцӕуатӕй, Ӕрцыдыл фӕсмон, ома фӕкӕнат, ома фӕкӕнатӕй. Сылгоймагӕй дӕр, нӕлгоймагӕй дӕр, уе ппӕтӕй дӕр, гъей. Алчидӕр райгонд, алчидӕр райгонд, уӕд йӕ цардӕй, гъей. О стыр Хуыцау, о стыр Хуыцау, Хуыцӕутты Хуыцау, гъей! Дӕумӕ куы кувӕм, дӕуӕй куы курӕм хорздзинӕдтӕ, гъей! Нӕ Иры адӕм, дӕ кувӕг адӕм ӕнӕниз куыд уой, гъей! Нӕ Иры адӕм, дӕ кувӕг адӕм дӕ фӕдзӕхст куыд уой, гъей! Ды дӕ нӕ дарӕгӕй. Ӕмӕ дыл кӕнӕм, ӕмӕ дыл кӕнӕм фӕрнӕй нӕ зарӕгӕй. Райгуырӕн бӕстыл, райгуырӕн бӕстыл дӕ ном куыд хъуыса, эй. Ӕмӕ дӕ алчи, ӕмӕ дӕ алчи хорзӕй куыд мыса, эй. О Мады Майрӕм, о Мады Майрӕм, рухс Мады Майрӕм, эй! Нӕ Иры зӕххыл, нӕ Иры зӕххыл дӕ кувӕндӕттӕ, эй! Табу дӕхицӕн, табу дӕхицӕн, не сконд зӕдтӕн, эй! Нӕ кува хистӕрты, аходӕг кӕстӕрты цардӕй бафсад, эй! Алы бонӕм, алы бонӕм хуыгас ӕрцӕуатӕй. Ме рцыдыл фӕсмон, ома фӕкӕнат, ома фӕкӕнат, эй. Сылгоймагӕй дӕр, нӕлгоймагӕй дӕр, уе ппӕтӕй дӕр, эй. Алчидӕр райгонд, алчидӕр райгонд, уӕд йӕ цардӕй, эй. Алчидӕр райгонд, алчидӕр райгонд, уӕд йӕ цардӕй, эй. Соламаны ном цӕры ӕмӕ цӕрдзӕн йӕ конд сурӕтты, театрдзауты зӕрдӕты ӕмӕ Ирыстоны аивады историйы. Мах сценӕмӕ хонӕм Таутиаты мыггаджы хистӕр Таутиаты Никъалайы. Нӕ уарзон Ирыстон, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕгайтма абон саккаг кодтат Таутиаты Соламаны мысӕн боны ӕрбацӕуын. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд куыд вӕййы мысӕн бон? Мӕ Таутиаты Соламаны фӕстӕ ма чи ацыди уыцы дунемӕ, кӕд гӕнӕн амал и, уӕд сын-иу мисхал гыццыл алӕууӕм. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, бирӕ азты мидӕг Соламаны ном хӕсгӕйӕ, уӕ бинонтимӕ дзӕбӕхӕй, ӕнӕнизӕй, кадджынӕй куыд цӕрат, уыцы хорзӕх уӕд. Соламаны стъалы ссыгъди, Гаппо та нын уӕд райгуырди. Ер нӕ зонын, ёмӕ Гаппойы хистӕр махмӕ ӕртӕккӕ ничи. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ дзӕбӕх хъӕлдзӕг нӕниз куыд ат иууылдӕр, ахӕм амонд Хуыцау раттӕнт. Мӕ уын арфӕгӕнӕг куыд ӕм мах ӕдзухдӕр, ахӕм амондӕнт. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт, амонджынӕй хъӕлдзӕгӕй цӕрут. Хистӕр чи, уыдон йӕ кӕстӕрты фӕндиаг хъӕлдзӕгӕй куыд цӕра. Кӕстӕртӕ та сӕ хистӕрты фӕндиагӕй куыд цӕрой, ахӕм амонд Хуыцау раттӕд. Мӕ кӕрӕдзи дзӕбӕх куыд ӕмбарат, ирон адӕм куыд ӕмбӕлы, фыццаг куыд уыдысты нӕ фыдӕлтӕ, афтӕ куыд сом фӕстӕмӕ не ппӕт дӕр ахӕм амонд Хуыцау раттӕд. Амин, Хуыцау. Мӕ фӕндиаг ут уе ппӕт дӕр дзӕбӕх хъӕлдзӕг нӕниз куыд ат, фыццагдӕр нӕниздзинад, ахӕм амонд Хуыцау раттӕнт. Мӕнӕ ма нӕ фӕсивӕд нын хом Чи хӕцы хӕсты быдыры, мӕ сӕ цӕрӕнбон бинонтмӕ тагъддӕр куыд ахицӕн хӕстмӕ алчидӕр йӕ хӕдзары йӕ бинонты хсӕн куыд сӕмбӕла, ахӕм амонд Хуыцау раттӕд. Уӕ цӕрӕнбон бинонты ӕппӕтӕн дӕр. Соламаны фӕдонтӕ уын арфӕ кӕнынц, ӕмӕ афтӕ сырӕзут, афтӕ, мӕ Соламаны бӕрзӕндтӕм куыд схизат, уыцы хорзӕх уӕд. Мӕнӕ бахатыр кӕнут, ӕцӕгӕн алцыдӕр рӕстӕгмӕ гӕсгӕ мӕ куы рбацӕуай, уӕд фӕзӕронд йӕ къам Соламанӕн. Адӕймаг дӕр зӕронд кӕны, къамтӕ дӕр зӕронд кӕнынц, мӕ таутӕтӕ бауынаффӕ кодтой мӕ театрӕн ахӕм гыццыл лӕвар. Афтӕмӕй иу хатт дӕр ма Таутиаты номӕй Таутиаты фидар мыггагӕй арфӕ кӕнын ӕмӕ ныллӕг кувын уалкӕмӕн дӕр. Стыр бузныг. Соламаны фарн ӕнустӕм уӕд. Бузныг зӕгъӕм, абоны мадзал царды рӕгъмӕ чи рауагъта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр театры артисттӕн уӕ хорзӕхӕй. Абоны мадзалы сценарийы автор Хетӕгкаты Оксана, режиссер Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Сабанты Тамерлан. Стыр бузныг!